Hello, my good people. I just come Epe, na Epe I dey this morning. I come check the corner piece. This property na my client get am. My client get am. So we don do the corner piece. So na the corner piece na be that. I no fit show the name 'cause I no dey want make my client information dey public. So na be this. Go see where I park my car for that side. So people don dey build near my client house already. As in, you know, just dey share fence. No be say na bush. People don already dey live here. So make I show una one thing. That place wey una dey see for back so, na that one be University of Education wey dey for Epe. Dem dey call this community Noforija. Make I show una well, okay? Then, meanwhile, na where that fence dey so, na my client own reach. This one wey dem clear, na my client own. Make I show una the university. So una dey see the university, una dey see am. That's Lagos State University of Education. Yes, Lagos State University of Education. Na una dey see so. So see around. See my client plot. Una dey see am. So, I say congratulations to my client, congratulations to you. You know yourself. You see this place now, you know where we dey. So this is what I do for people. Rain dey fall since. I try my best to make sure say I still come and all that. And fuel sef no dey easy. So, like yesterday now, I hustle to buy fuel. Fuel wey I buy na like 60,000. I don start to use am dey do normal work wey I sabi do. Okay, thank you, my people. And for those wey dey support me, God go bless una. God go bless una. Ah, you no dey let me take mention name because I no want make una information dey spread online, but God go bless una. As una dey support me, God go support una. So my client, congratulations. This is your plot. So this is what I do for our people. Even if you no dey Nigeria, I go make sure say na me be your eye here. Okay. So your plot is here, and like this e go dey. If you want start to rebuild, we go still supervise and help you, you know, make sure say you enjoy where you put your money. Thank you very much, my client. You know say if you see this one, you know say na your land. I no wan mention your name. All right, thank you very much, my people. If you want to buy a plot in Epe, let me know. Or in Ibeju Lekki, let me know. I will help you get property here. I will see you in my next video. Thank you very much.